Habang mainit-init pa to. Uy, di ba high blood ka? High blood niya eh. Pag walang Hindi. high blood. Oh. Amo gini pagkambal ni Unad nga. Ni Unad nga. High blood. High blood from balot. Pila na kabalot doy? High blood. Pila ka kabalot na? Ha? Pila na mo kabalot? 3 lang nga. Hindi mo na ba talaga pag high blood ka? Hindi man yan? Hindi yun. High blood ka lang pag wala natirang balot. Aba. High blood ka pag wala natirang balot. Ubusin niya yan. Siyempre. Init masarap kasi mainit pa eh. Wala na. Ubos na yung balot mo dito na. Ne, wala nang balot mo na eh. Wala yung listahan. Jason, kumain ng 5. 2 lang na lista. Arahit ko. Aray ko, Jason. Dalawa na niya. Ba't mo ginanong to eh? Puti, way na ginakaon? Kaon eh. Kanan? Matigas na yan eh. Tingga ka na. Tapos na makano, oh. Ay, nani, galit ko na din nila eh. Huwag, imutangan gali. Masarap kainit. Biti, bla. Di ba si high blood ka na rin doon? Ano yung high blood? Lumatla ka ba? Nung pag kumain ng balot na lang, walang high blood, no? Wala. High blood nga. High blood pag walang balot. Hindi po cool yan. Hindi ka to eh. Ako, hindi ko na lang ginakaon ng puti ah. Tama na yun, Soy. Mang reels.